Kemudian salawat dan salam kapado Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mano baliau seorang nabi yang telah mati-matian memperjuangkan akidah Islamiyah, walaupun dicaci maki, diusia dari tanah air sendiri, namun tetap istiqamah membela agama Allah yang tak lapuk kena ujan dan tak lekang kena panas. Jadi, dek awak nan basamo, pacik arek ganggam taguah sunnah Nabi. Kok ka iyo bana batuka, buliah duduak bakisa, tapi di lapiak nan sahalai. Buliah tagak bapaliang, tapi di tanah nan sabingkah. Bakisalah tampek duduak, tapi nan lapiaknyo itu juo. Bapalianglah tampek tagak, tapi nan bingkah tanahnyo itu juo. Suatu contoh baa, daulu-daulu urang sumbayang tarawiah ko agak ampia tangah malam. Kan iyo nak? Sumbayang tarawiahnyo 20, 23 jo witir. Anak awak dituka, dipacapek wakatu e. Tapi nan sumbayang bara rakaat? 20 juo. Ha, itu mukasuik e. Buliah duduak bakisa, tapi di lapiak nan salai. Batukalah wakatu e, tapi nan jumlah tarawiah sabanyak tu juo. Buliah tagak bapaliang, tapi di tanah nan sabingkah. Kalau zaman boleh modern, pimpinannyo buliah batuka-tuka. Tapi kalau akidah ndak ado modern e dah. Allah Ta'ala, Tuhan Allah je sampai kininyo. Ah, tuka. Kan ado kecek urang, takah ko lah caro baibadaik. Zaman kan lah maju kini, zaman lah maju je. Iyo batua, batuka presiden e, batuka penguasa e, balain penguasa e, balain pulo aturan e. Pi nan Allah Ta'ala Tuhan, ah, tuka e. Kan itu je. Quran 30 juz sajak mulai dulu sampai kini, Nabi Muhammad, Nabi terakhir sampai kini. Ah, jadi kalau akidah, ndak ado modern-modern e dah. Ndak ado canggih-canggih e dah. Baa caro bak dulu, takah tu jo sampai kini nye. Tu akidah. Tapi kok zaman, ah, zaman, maso, kepemimpinan, atau sacaro dunia, bisa diubah-ubah. Bisa diubah. Tapi kalau akidah Islamiyah, ndak ado modern-modern e dah. Ha, jadi dek awak nan basamo, tolong dipilah, dipilih dek awak. Ha, iko baramal urang iko sumbayang 20 tarawiah. Oh, itu kan dahulu tu. Jadi batuka Tuhan dulu jo Tuhan kini. Ha, jadi harus kito mendalami isi daripado akidah Islamiyah atau keagamaan. Ibu bapak rahimakumullah. Memang kalau kito liek, kito acok mangaji tentang keajaiban ati. Sehinggo ado istilahnyo ketajaman mato hati. Mato hati ko jauah pandangannyo daripado mato lahia. Suatu contoh, anak awak kini di rantau. Dibukaan ciek mato awak, lai nampak dek awak kini anak batua? Kan ndak ado doh. Piciang mato cubo pandang jo mato ati, nampak anak ko apo indak? Tu katajaman payie kalau mato ati ko. Lah bara rumah ko nan ka ditambuih dari siko ah. Lah bara jauah jalan nan didongkak e. Bara bantuak gunuang nan dihancuan e. Putuih dek pandangan ati. Jadi, kalau ati ko lain pandangannyo, tambah dipiciang mato batambah jaleh, tambah dipiciang mato batambah jaleh. Babeda jo mato, mato kalau dipiciangan, kalam, alah dinyalangan mangko nampak. Ah, tapi kalau nan ati lain, tambah dipiciang mato, tambah duduak posisi e. Tu mangko urang batahlia tu, banyak we batahlia dak takeko doh, matonyo, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," takah tu dah. Kebanyakan urang batahlia ko mato dipiciang dek. Ai sia mamiciang, supayo khusyuk pandangan kapado nan satu, yaitunyo zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujuik pandangan kapado nan satu, lanyap pandangan kapado nan banyak, samato maso maasokan diri kapado Allah, taraso dalam jiwa zat Allah samato-mato, nan indak barupo, indak batampan. Atun duduak dah, Wak. Iko ado lo batahalia gatik tagak. La ilaha illallah. Amano nan urang sadang maidang nan lamak, beko nan diidangan urang, adi imbau sadang batahalia tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Weh, batahalia jo. Tapi kok nampak urang sadang manatiang lamak-lamak, adi imbau dakek, eh. Ai, ko babahayo tahalia ko. Mo nan banyak nampak dek ambo tu urang gatik tagak. Itu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Gatik taruih tapi urang ah. Anak lama-lama bakumpua ka muko, eh. Ah, itu. Jadi, nan sabananyo, ibu bapak, kadang-kadang sacaro awak bapaham, paham awak ko jo kadang-kadang sabagian nan mausak awak. A nampak beko dek oknum yang babeda sangenek sacaro paham jo awak, a ko lah manjadi dawek merah dek ko. Tu mah bantuak urang. Nah, itu. Jadi, oleh sebab itu, kalau memang aturan nan kito buek, ndak ado salah baagamo. Jadi, tujuannyo baa awak tu, kalimah tu khusyuk, iyo bana tajam, iyo bana ditembaknyo, alah ka tu sodak nan ado di ati. Ah, jadi, ati ko tabukak ijab, taraso kito jo Allah, mangko taraso dek kito nur Allah, nur Muhammad, sifatullah, sifat Muhammad, mako tabik cahayo dari dalam, mamancar di sakalian tubuah, tanang jiwa awak. Itu dari dalam. Jadi, hati nan dipandang, hati nan dibarasiahkan. Kepentingan mambarasiahan ati ko, indak ado di dunia ko nan indak tahu urang doh, yaitunyo ulama mujtahid, namonyo Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali ko gelarnyo ulama sufi, artinyo ulama tasawuf. Utaknyo bukan main, mangarang kitab lua kapalo, ratusan kitab yang dikarang dek Imam Al-Ghazali. Yang paling taba kitab dikarangnyo, namonyo Ihya Ulumuddin, tasawuf yang paling tinggi tingkatannyo. A ko nan Imam Al-Ghazali. Karamaiknyo bukan main, sadang mangarang takah ko, mati lampu, lansuang iduik ujuang pena tu manjadi lampu sakali tu. Padahal bola ndak ado sinan. Tu kalau baliau. Ndak ado bola lampu doh, ndak ado doh pakai kabel doh. Pena biaso je nya, bisa mati beko dalam inyo mangarang, lansuang iduik pangka pena tu manjadi lampu sakali tu. Ah, tu kalau baliau karamatnyo. Kalau ulamanyo, bukan ulama kampuang, bukan ulama nagari, ulama dunia. Lai kitab tasawuf sedunia ko pakai Imam Al-Ghazali. Tu kelebihannyo. Baliau marifat taruih. Jadi, suatu kali peristiwa, iko kepentingan mambarasiahan ati ko, pantiang mambarasiahan ati, eh. Lah takah tun hebat Imam Ghazali, muridnyo lah sabanyak-banyaknyo, tamasuak pun nan dakek jo inyo, tapi satiok berjamaah, adiak kanduang sandiri ndak mau maikuik. Murid daripado Imam Ghazali ko manjadi imam, adiak ikuik dek adiak ko. Tapi nak kakak e bana, guru daripado umaik banyak ko, nan adiak nan sorang ko, ndak mau maikuik lah. Sanampak kakak tu jadi imam lai, anyo masuak lo baguru jo kakak ko. Di pesantren kakak e pulo inyo, kaji kakak ko lo nan diamalannyo, tapi sakakak e ko manjadi imam, dan inyo nan satu manjadi imam. Jadi suatu kali peristiwa, dek lah acok tajadi, pi wakatu itu, diimbau adiak. Diak, iyo, Kak. Lah co akak paratian. Kalau akak manjadi imam, adiak namuah maikuik lah. Kini kakak batanyo bana, baa mangko ndak baikuik? A nan kecek adiak ko, ati akak busuak. Ati kakak busuak. Berangkah Imam Ghazali? Indak. Sabab Imam Ghazali ko, wek mangaji. Kecek Nabi, orang yang cinta kepadaku, orang yang tahu tentang keburukan aku. Dan dia itu berjuang bagaimana keburukan yang ada dalam diriku lepas abis dari diriku. Tu urang nan sayang ka ambo. Padahal sabananyo kalau dietong, ulama dunia, Imam Ghazali, dunia mangakui, adiak konduang takah tu mangecek, ati akak busuak. Arati wak kato nan dibaco ka dakek tu. Tapi Imam Ghazali indak. Oh, jadi busuak ati akak? Iyo. Batanyo akak ciek lo. Di ma adiak mangaji? Sia guru adiak sahinggo bisa mangecek ati akak busuak? Guru ambo tukang sipatu di pasa. Tukang sipatu? Iyo. Ah, tu tagak adiak ko lai. Pai je lai. Sudah mangecek tadi tu, pai je lai. Tamanuang Imam Ghazali. Sudah subuah tu. Sudah tamanuang, lah agak tinggi ari, tuka pakaian. Sudah dituka pakaian, pai ka pasa. Ako paralu mambarasiahan ati, wah. Tayo taindak nan kecek adiak tu, ah. Mo guru tukang sipatu kecek. Ha, basiap, pai ka pasa. Mancari tukang sipatu. Ko lah ulama mujtahid ko, ha? Kalau mujtahid, etongannyo dunia tu dipacik. Pai. Iko ungku-ungku baru jo kadang-kadang. Lah naiak dulu lubang iduang sabalah takah ko, ha. Ha, iko kalau Imam Ghazali, tu kalabiahannyo. Tibo di suduik pasa, masuak pasa, heboh ka dalam pasa ko. Heh, apakah gerangan yang terjadi? Batua, imam besar masuak pasa, heboh ka. Apo ko lah nan tajadi kini? Musibah apo yang malanda kito? Imam masuak pasa, heboh dalam pasa. A nan tajadi ko? Sainggo bara pun barek baban urang beko tu, bababan, lalu imam ko tagak dulu tu. Tahan dulu tu baban barek tu. Bialah awak latiah gai manahan. Dak talok doh kalau imam bajalan, awak bajalan doh. Tu kebesaran Imam Ghazali. Tagak dulu tu. Nah. Lalu di pasa tu, babiri urang tagak tu, aman aku tagak ko sadoe tu. Mano nan jauah, eboh, apo ko lah nan tajadi kini? Imam besar masuak pasa. Nan inyo ndak paduli urang ko doh. Inyo mancari tukang sipatu. Batanyo ndak lo doh. Jadilah takah tu sadonyo urang lah gempar. Nampak urang tukang sipatu sorang. Sadang manjahik sipatu tu ndak nampak dek dah. Urang lah eboh. Tibo di situ basimpuah. Basimpuah, manggete tukang sipatu ko. Manjahik. Manggete. Apo salah mo, Mam? Salah nan ditanyo anak. Apo salah mo? Ndak salah doh, Pak. Jadi, manga imam kamari? Ambo ka baguru ka Apak. Ha! Baguru ka ambo? Sabab adiak ambo guru tukang sipatu. Di ambo baguru lo. Ndeh, Mak, lai jaleh dek imam. Jangankan urang di nagari ko, nan sakampuang ko, nan sakecamatan ko, sedangkan dunia paham imam nak diikuik dek urang ko. Kami saluruahnyo baribadah, apo nan imam kecekan tu nan kami karajoan. A nan imam tagah tu nan kami antian. Takah tu kami sado ko. Caliaklah ko ah. Lah eboh urang mancaliak, bara banyak urang gempar ko ah. Mambana ambo, Mam. Ambo mambana. Ijan nan Imam Ghazali ko ndak mau tahu. Ado tampek duduak. Diunyi dek tukang sipatu tu duduak situ. Duduak. Jadi tukang sipatu ko ndak lo talok manjahik sipatu. Mangecek indak lo talok lai. Nan tadi tu jo keceknyo, samo tamanuang jo kaduo-duo. Surang madoan sipatu, surang duduak lo. Ndak ado doh. Nah, urang lah dikarajo ne lo aktivitas e. Hanyo batanyo-tanyo jo ka diri urang ko apo nan tajadi. Nah, Imam Ghazali ndak mau tahu. Nyo duduak ajo. Tukang sipatu lah duduak. Pai ndak lo talok, bakarajo ndak lo talok. Mano-mano. Tibo wakatu zuhur, azan urang, pai imam ko ka masajik. Nyo sumbayang. Sudah sumbayang, babaliak lo ka dakek tukang sipatu tu baliak. Alah duduak lo sinan dulu lo di pado tukang sipatu tu tibo lai. Tamanuang. Duduak lo sinan. Lah tibo solat asar, tadanga azan di masjid, lah pai pulo ka masjid, nan tukang sipatu ko pai pulo sumbayang. Sudah sumbayang, babaliak lai ka baliak. Punyo baguru ka tukang sipatu. Jadi kasudahannyo lai. Lah lewat asar, tantu urang pasa lah banyak pulang. Lah pai pulang. Kiro-kiro jam 5-an atau jam 4.30 lah, pasa tu ndak ado baurang lai. Tingga urang baduo ko jo dalam pasa lai. Imam Ghazali sorang, tukang sipatu sorang. Jadi ganti malapeh ni, dikuek jo lai dek tukang sipatu tu. "Mam, iyo, iyo ka baguru jo Imam ka ambo. Iyo, tolong sapu pasa ko dulu." "Ambo manyapu pasa?" "Iyo." Jadi, nyo cari sapu, nyo sapu pasa tu. Pasa disapu. Anak tukang sipatu tu lah tukang mandu e. Basapu tu. Lah bakumpua-kumpua sarok basapu. Lah sudah basapu, alahnyo, Pak. Iko nan sampah nan untuak bakumpua ko, tolong diangkek, atakan ka dakek tong sampah. Jo a pangkek, Pak? Tanggaan sorban imam di kapalo tu, alih sorban tu, sorban tu lah ulang mangkek. Inyo tanggaan. Ndak bakupiah ge lai. Tangkah tu pantiangnyo untuak pakaro hati. Buek. Nyo angkek. Lah sudah lah barasiah pasa ko, inyo baju lah kumuah. Ari lah ampia magrib. Alah, Pak, kiro-kiro 5.30 lah. Lah salasainyo, Pak. Alah, pulang lah lai. Itu kaji intinyo tu. Jadi lah dapek kaji ambo namo itu, Pak. Alah, pulang lah. Tu kajiannyo. Anak pokok ambo lai mangaji jo apak-apak guru ambo. Itu kaji, Pak. Iyo, lah dapek kaji. Pulang lah. Pulang je lah. Munyo lah dapek kaji kecek apak ko aja. Nyo kato apak ko aja nan paralu dek nyo. Lah dapek kaji. Lah. Lah. Tibo rumah mandi. Urang lah manunggu lu masajik, solat magrib. Sabab solat magrib tu inyo imam. Sudah mandi, lah pakaian. Pai lai ka masajik. Ndak bara lamo urang azan, inyo jadi imam. Sudah sumbayang, bazikir, mandoa, dicaliak di balakang, kiro adiak ko sato maikuik. Adiak ko. Eh, siko dulu, Diak. Sato adiak berjamaah tadi jo akak? Iyo. Baa mako sato adiak kini ko? Hati kakak lah harum. Hati akak lah harum. Kama akak tadi mako sampai harum hati akak kini? Badakek. Adiak ko, kama akak mako lah harum ati akak? Padahal adiak ko ndak ado ge baguru ka tukang sapatu tu ge doh. Adiak ko ndak lo tahu doh kama Imam Ghazali ko tadi. Atu ketajaman mata hati. Sudah itu, tu lah mako Imam Ghazali mangarang kitab. Judul kitabnyo Ketajaman Mata Hati. Kama akak tadi? Sahinggo ati akak lah harum. Iyo, dek basabuik tadi baguru adiak ka tukang sapatu. Jadi, akak unyian sari ko tukang sapatu tu. Jadi, lai diagiah akak kaji. Nan kecek lai. Kaji e. Iyolah pulang urang di pasa sadonyo, disuruahnyo akak manyapu pasa. Lai akak karajoan, lai. Sudah tu pas ka manyampakan sampah, nyo suruah tanggaan sorban akak ko, sorban ko lah nan maangkek sampah tu ka tong sampah. Akak karajo lo?" "Iyo." Langsuang digabuak akak tu. Nyo bai manangih sajadi-jadi e. "Sabananyo, Kak, akak guru ambo dunia akhirat. Ilmu akak ndak ado lai ambo ragukan. Akak ulama sufi, ulama tasawuf. Tapi dek akak ulama dunia, ado di ujuang ati akak saketek maraso gadang. Sangenek bana, itu sabalun ko mangko makecekkan ati akak busuak." Kiro seorang ulama besar, ulama dunia, ndak amuah manyapu pasa, ndak amuah maangkek sampah, barati ati akak nan saketek tu ndak ado lai, Kak. Ndak ado busuaknyo lai, lah harum, Kak. Tu mangko ambo lah langsuang maikuik akak dari tadi. Langsuang nyo pacik akak ko, basalam nyo cium nyo pangku akak ko. Akak lah guru ambo dunia dan akhirat. Itu kahebat adiak ko manyalamaik akak ko. Padahal nyo ndak ado mangecek tu, sacaro diam-diam. Jadi, kalau dicaliak Imam Ghazali itu mah kelebihannyo. Tapi adiak e ko, pandangan batin e tu lo taruih. Jadi akak lah dapek ilmu. Nan gadang, nan sangenek, nan saketek di dalam nan busuak kecek ambo tu, alah abih dek akak ndak amuah mangarajokan yang hino. Amuah akak bakumuah-kumuah, amuah patuah akak ka tukang sipatu, amuah akak indak basorban lai pulang. Barati nan maraso gadang nan saketek tu ndak ado lai. Tu mangko ambo kecekkan ati akak lah harum. Malaikat. Itu. Jadi, oleh sebab itu, nan dipacik akak guru ambo dunia dan akhirat. Sajak sudah itu, nyo karanglah kitab dek Imam Al-Ghazali, judulnyo Ketajaman Mata Hati. Tu ado kitab itu. Jadi, Bapak rahimakumullah, atakah tu bana pentingnyo pakaro hati. Kalau dietong-etong awak sampai di ma lah. Gunoe dek awak mambaco guru-guru ko untuak manyenter diri awak. Jan murah-murah sombong je. Jan murah-murah mangecek si anu je. Jan murah-murah mangecek santiang je. Alun bara awak lai. Nah,